Rimchaksoa sakantikon gitalgipa Raksam TV channel-ona. Anga dingtang dingtang skiani video-rangko ra·baenga. Unigimin na·a gital mande channel-ko subscribe ka·kuchongode channel-ko subscribe ka·e donbo. Aro ua kantirong dakgipako sikdepe donbo, jedakode gital video-ko upload ka·engon gital notification-ko man·sona gita. Da·alni video-de uan ong·gen, na·simangni camera-ko full screen ka·e jakkalani gimin. Bang·a manderangko anga nika, camera-ko mitam full screen ka·e jakkalja. Indiba uarangara mitamrangara a·oni bai bai dake jakkalani gimin, ba check ka·jani giminsa indake ong·enga. Saksa mandeba angko sing·ata, angni camera-ara maikai full screen ong·jasa ine mina agana. Gimikan full screen-de donga, indiba adjust ka·e jakkalna gita man·a. Ia angni video-ko tariani miksong adede, je manderang ma·sikujachim uarangnasa video-ko tariatenga ne. Ma·sigiparang ba uigiparang je ropanabe, maina YouTube-de je chona dal·akoba skina gita nangaia. Unigimin maikai camera-ko full screen ka·na gita nanga joljol niangskana. Skanggipa na·simang na·simangni camera-ko on ka·bo ne. Camera-ko on ka·engon indake nikgnok. Uni ja·mano iano nikenga option. Option dingtang dingtang camera-ba option donga ne. Na·simang nikna gita man·gen. Uni ja·manode iano nikenga settings. Uachi re·angbo. Uni ja·mano scroll down ka·bo. Iano camera full screen nikengjok iano. Angade full screen ka·e jakkalani gimin iano mesokenga full screen. Iako done jakkalbo na·simangba. Unigimin iako donatode iaba half ong·aigen. Anga da·o camera-ko on ka·aigen. Iano nikengjok, iano andalahamo da·ode. Iano da·ode andalaha. Iano andale nikaha. Unigimin iachi option-chi re·angtaigen anga. Re·angtaion iano full screen ka·e mesokatgnok. Camera frame ingipa dongamo. Iano full screen ka·bojok, uno na·simangni camera full screen ong·gen. Indakemingna aro mingsa donga. Picture quality mo, picture quality-koba na·simang on ka·e jakkal, iano high quality-o done jakkalbo. Iano dingtang dingtang quality donga. Iano ge·gittam, angni phone-ode ge·gittam mesokon, indiba mitam phone-rangode dingtang dingtang ong·naba dongamo. Standard donga, low dongamo. Low-rango dona ong·ode camera-rang dimelgen, rongtaljawa. High-o done jakkalosa na·simangni camera photo ka·oba photo-rang clear ong·genmo. Indakeming na·simangba camera-ko adjust ka·e jakkalna gita man·gen. Indakeming full screen ka·e jakkalbo aro picture quality done jakkalbo, uno na·simangni camera-ba phone-ni kri rongtalgenmo. Indakeming iasan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simangni video-ko namnika ong·ode like aro share ka·na gualnabe, channel-koba subscribe ka·e donbo, jedakode gital video-ko upload ka·engon notification-ko man·sona gita kantirong dakgipako sikdepe donbo. Nisoenggipa sakantikon mitela.